drifti selle võidu auhinnad. Tere jõudu. Karel tangib, mis Karel? Martin tangib Kareli autot. Mis seal see võidusampus on? Ei ole, aga see on üks teine. See on teine võit või? Siin on see mingi vaha ja asjad sees, et ei jätka sul pläristama need kojameed. Nojah, rääkides üldse minu auto kojameestest, siis vaadake seda lahendust, kuna kapott käib ära, kapoti küljes on tegelikult need kojamehe pritsetüüsid, siis mul on lihtsalt siin voolik ja siit tuleb lihtsalt täie lahinaga, et mul on see kulu 100-le on päris mehine, ma ütlen, et siit tuleb. Sellest tuleb? Mõlemast. Ühelt pritsib otse üles ja teiselt sinna ja mul on siuke rallikrossi stiilis, et kui väga poriseks läheb, siis lükkab selle paksu kihi ka maha. Ja ise tangime ennast Viva-vooteritega, kes tahab, siis minge vaadake, sooduskood on descriptionis. Noh, Audi lagunes ära või? Jah, seda te seal talve-episoodis ei näinudki tegelikult. Seda seiklust, et tegin seal lõpukaatreid ägedad, teeme pauku ja launchi ja tuld pimendas. Tegelikult ta tuld nagu välja ei lööti, nagu te nägite, kuidas seda lõpukaatreid, ma panen selle siia ka praegu sest. See oli täpselt see, et tavai teeme viimase klipi jälle minema. Oi, sidur. Ja auto suri välja ja viskas pahvaku suitsu välja ja kuskiltki sealt sidurikojast ja oligi kõik suri välja ja sidur enam ei lahutanud, kui käima hakkab käiguga panema, siis ta läks käima, aga sidur ei lahuta. Ja siis sealt võhust tulin tagasi niimoodi, et vahetasin käike nagu vana silliga. Et me oleme selle ühes videos näidanud ka, kuidas käike saab vahetada tegelikult ilma sidurita. Võtsid vahegaasi ja värk? Jah, vahegaasi. Ootad, kui pööre hakkab kukkuma, surud vaikselt seda käiku, mida sa tahad ja siis sünkrod tegelikult kiirused süngivad ära. Mis peab ära ütlustama ja ise pöördega ka aitama ka. Ja siis ta läheb klõmp sisse. Tegelikult juba Tallinnas, kui sealt Rakvere kandist välja ära sai edasi, oli lihtne juba, paned 6. sisse ja läheb minna. Midagi keerulist ei olegi. Põhimõtteliselt ei peagi sidurit olema autol, ainult starteri käima. Ainuke asi oli see, et ta pidi ringteede seda ajastust tegema hästi kaugelt vaatama, et üks ajastus oli seal napikas, aga ülejäänud olid okeid, aga muidu siis jääd seisma, paned esimese käigu sisse, starteriga jälle käima ja siis saad edasi laduda niimoodi, et lihtsalt hästi tüütu on, aga saab hakkama. Ja midagi treilatud. Ja nüüd ongi auto tõstuki peal ja vaatame selle siduri asja üle, et sellest on olnud juba minu YouTube'i karjääri jooksul 3 videot vist sellest Audi sidurist. Ja ma nüüd ise ka ei mäleta viimast korda, kas sai see prügiga kokku pandud, mis mul üleeksed tükid olid, või sai seda mingid uued detailid ja nüüd midagi on ära lagunenud. Aga nagu näha on, siis on probleeme selle siduriga siin 1,5 aasta tagant ikkagi, kui rajult kasutada launchi ja teha ja ütleme, et see jäärada ei olnud talle väga hell päev. See on pirukas ajus veel? Pirukas on ka söömata, et terminalist ostetud seal ja ma panin ta sooja selle, aga ma ei jõudnud kera süüa seda. Nii, aga Martini auto on ka tuppu sooja jäetud. Mis vaevab BMW südant? Mis täiustusi see mees ootab? No võib-olla neid sildasid veel paika pannud. Ma olen siin nii palju juba jäärada sõitnud, aga tegelikult Rool vaatab viltu. Magnus pani silma järgi enam-vähem paika, aga tegelikult üks käendmik on kõver veel. See käendmik on kompa alt veel ja ta pani nii hästi paika kui sai, aga esisild on siuke väljakas. Nii et võta minu autol kasti maha, vaatame, mis see siduri värk, mis see survelaager teeb, siis saame selle tõstuki pealt ära ajada, ma saan juppa kokku osta ja siis vajan Martini auto tõstuki peale ja siin hakatakse siis käendmikke vahetama. Ja ma teen esitiiva ka. Sa võid jah sealt poolt näidata, et sul on see esitiip on ka seal korpuses, et sa tegid ju seda musi, kellega sa musi tegid? Artiga, meie refipunkti Artiga. Nii. Kuidas tal auto oli või? Oleks seda mehe autot näeks või? Ei, taga osa võtab hästi pauka vastu, tal oli väike tükk pahtlit maas lihtsalt. Aga jah, ma sain uued suunad ja üritan seda pleki välja lükata ja siis ma saan uue tagastangele. Siis on jälle hiljad auto.
No nii. Palju aega läks? Palju aega läks? Vaatasid kella või? Ma ei tea. Pool tundi vähemalt. Pool tundi, jah. Sellepärast, et see on ikkagi võidusõidu auto ja mul on pooled poldid panemata ja kõik on nii lihtsustatult tehtud, et oleks võimalikult kiire selle kasti maha võtta ja lihtne. Ja no tule vaata. Tule sa vaata, mis siin juhtunud on. Mis see on? See on mingi plastik, sul on plastik siit. Äkki see on see lagrid, proovi. Ei soovi. See on jah, näed, survelaager on täitsa ära kulunud ja kui sa sidurit vajutad, siis ta võib-olla ei saagi lahutada, kui ta nagu vaata, kui sidurit vajutatakse siit, sealt tagant Martin vajuta, proovi. Nüüd on kinni, jah? Näpp ei ulatu. No aga ta on nii ära sulanud, et ta lihtsalt ei lahutanud enam. Võtame selle survelaagri ära siit, näed. Ta ei lükanud seda korvi, neid labasid piisavalt sisse enam, jah? Ära sulanud on sellepärast, et Karelil oli silm ruutus. Ta lasi raja peal 3 ringi lihtsalt piirajas klatškikke ja ma ei tea, mida kõike ma tegin seal, et see too many clutch kicks is this. Aga siis on mingi upgrade'itud laagri ka panna vist? Ei tea, ma ei tea, kas saab, aga ma olen vaadanud neid Forsist karpidest muidu niimoodi, et osad tulevadki lausa ilma selleta metallite ka, et on kõik plastmass. Aga ma otsisin, mis on nii-öelda toetuspind oleks selle metallvõruga. Aga näed, sisu on ikka plastmass kõik. Ja tänu sellele pole sidurit. Oleks vaja täis metallist põhimõtteliselt, jah? Olekski mure lahendatud. Aga jumal tänatud, et nii lihtne viga on. Põhimõtteliselt ongi. Magnus tuleb küsi, äkki saab Forsist uue laagi kaasa võtta ja... Panen peale ja pool tundi ja kaua selle... Panen peale tagasi äkki ja siis teen bemmi hoopis. Ma ei tea, helistan Magnusele siis. No näed, laagrid on ka sinised kõik. Nii palju kuuma saanud. Võt. Ühesõnaga, teinekord ära pane X-size Norte alla, kui sul need ees on. Räägib kvalifikatsioonivõitja. Tehtud nagu naksti, siukse 10-15 eurose väikse vidina pärast nii palju vaeva jälle. Aga käigukast käib selle autol väga lihtsasti alt ära, siin on tehtud kõik lihtsustatud, pooled poldid on puudu. Kõik on inseneeritud nii, et seda olekski võimalik normaalselt teha niimoodi, et pool tundi kast maha ja 40-45 minutit tagasi peale. Kõige rohkem võtab aega siduri silindri paika pessa saamine ja poldi kinnituse panemine. Need mehed, kes on Audidel käigukaste ja sidureid vahetanud, teavad, millest ma räägin. Aga proovime siis, kas käib Vita-Vänta tagaratas ringi ja saab uuesti sõita või ei saa. Ja ilmselt ma pean nende launchide ja selle pealhoidmise ja nii-öelda hästi pikalt sõitmisega pause tegema, muidu see sulab uuesti ära. Ei ole nagu hea variant. Pedaal on olemas. Mida? Klaasipõsu on otsas. Ma näitan, näed, tagurti käib ka. Teeme launchi ka. Tule, et kang on aga teistmine ka. Sellest jälle kangi vahet mingit. Sellest pulgast. Ai, seda ma ei tundnud, mul on siit lahtud. Me vahetasime ühe varda ära, jah, mis käigulüütus varras on ka. Aga pedaal on kergem. Nii, et Banderas on kaamera taga ja Laitsis käis sõitmis, ütles, pedaal oli raske juba sellest ajast, sa sulatasid ise ära selle survelaagri. Jaa, ikka mõni. Keegi peab süüdi olema, mida ikka ei ole ju. Noh, nüüd passad sõidad. Kurat, need diislid soojaks ei lähe reisk. Mis see läheb? Läks, aga mingi 25 minti läks aega. Kui 90 peale jõudis. No seda küll, aga salong läheb soojaks. No läheb hästi.
hakkab pihta. Külm on sees, külm on keres. Siia, kus pasati sinna. Ja kus sul oli veti, tegid ise kõrgu? Kadus see üks ots ära, sa lükkasid ta siia, ma ei ole julgelt ta lükata. Sa ei tea midagi? Ma kaotsin jah, sellega on üks nali, seda ma ei ole ka rääkinud sinna kuskil, ma ütlesin, laivis räägime. Tead juba laivi või? Vahest tal olla. Ma tõin endale ilusad uued stanged nüüd, need on vastati peal, vaja veel need sisse tõsta. No aga väga hea, siis seega ongi nüüd. Teeme autode sapi sinu oma tõstuku peale ja minu oma Aljamäe ja Banderas tahab oma Winterbeaterit ka vaadata, see lekib nagu kevadine mahalakask või? Vaatan jah, kui seal on nii suuksed lekked, et võib-olla saab tasuta varuosad äkki. Martini keretööd või? Noh, peaaegu. Käib küll ju. Käib küll jah. Panid lihasema Dunit Smoked suunatule või? Jah, mulle isegi oranžid meeldisid selle musta kerega. Aga nüüd läks veel paremaks? Ma ei tea, kas ta on. Ma ei ole veel vaatanud. Ma olen soolaline auto. Pessu tuleb päeva viia. Suad sellisesse Vampiiria sooduskust kehtib seal, kes Tallinnas on, saavad kasutada Smart Service'i teenuseid. Ja Martini auto sai ka nüüd siis esisillas uue hingamise. Mis kõik detailid nüüd uued läksid siin? Et alustasid remonti küll, et vahetad ainult käänmikud ära, aga lõppes sellega, et mis kõik uus läks? No põhimõtteliselt kõik, mis keerab. Käänmikud, rattalaagrid. Käänmikud olid siis kõverad ilmselt sellest paugust ja vahetasid igaks juhuks mõlemad ära. Käänmikud, rattalaagrid, rooli otsad, rooli vardad. Ja rattalaagrid olid ka loksuga. Ja uued suunatuled. Uued suunatuled ja uus tagastange ootab ka seal. Tagastanged, esistange võtsid juba varuks või? Ma ei sain ainult paariga osta. Ei müüdud eraldi. Eraldi ei müüda või? Eraldi müüdud. Ja Banderasel lekib jahutusvedeliku üks toru seal sisselaske all, et seda mees saab sisselased jälle maha hakata võtma, et palju õnne. No lubas ka varsti kohale roomata. Ahah, aga enne stanget ei olegi vist enne siin, kui talv läbi saab, ei ole mõtet vahetama hakata äkki või? Ei, ma sõitan korraliku autoga. Ära hakka! Seda ei ole küll, ma ei luba sul seda ära vahetada, see on puhas raiskamine. See on mu teeli käe. Mis siis? Kus sa teelitad sellega? Väljas on pime nagu nii, keegi ei näe. Lähed naistesse sellega või? Muidugi. Bemmil on magnet sees ja ikka võib minna. Lähme käime linna peal korra, jah, ühes kohas on vaja käia ja lähme käime veel teises kohas ka. Lähme vaatame seda ägedat Audi R8, mille linki mulle on saadetud, ma arvan, 75 miljon korda juba. No okei, tegelikult nii palju jälgijaid meil ei ole, aga kõik hakkasid seda pommitama ja saatma. Ja lähme vaatame oma silmaga üle, oma silm on kuningas ja siis seal auto juures räägime juba edasi. Noh, kesklinna liiklus on juba siuke harjumatu meie jaoks või?
Ja tavaliselt käisin kesklinnas ja igavene peavalu on selle liiklusega kogu aeg ja selle parkimisega teine peavalu, ma ütlen sulle. Aga selle jaoks õnneks meil on olemas parkingu äpp. Nii, vaatame. Siin peaks olema üks koht või? Silte küll ei ole, aga see peaks olema parkingu äpiga kasutatav parkla. Nii, ma panin äppi käima Moneesi 6. Uskumatu, aga kesklinnas on võimalik odavalt parkida. Inimesed tahavad mööda saada. See inimene mööda. No. Nii, me oleme nagu siin, Moneesi 6. Passati numbrimärk on sees ja vajutan nuppu ja värav peaks tulema lahti. Seesam, avane. See on kellegi nagu koduhoov lihtsalt. Vaatan, vajutan kojamehi, siis tuleb väga lahti. Näed, hakkaski vilkuma. No näed, ja nii lihtsalt saabki kesklinnas parkimiskoha leida või? Et äpis on olemas kõik need ühisteenused, ma ei tea, mis kõik. Europargid, Tallinna linnaparklad ja kõik asjad. Kõik teenusepakkujad on koos. Ja äpis saad valida kõige lähemale endale ja kõige otse või? Kõige odavama, kõige lähema. Ja saad igast pulli teha seal. Ja parkingu äpiga on veel see, et mina nagu tihti unustan näiteks parkima ennast ja sõidan minema üldse. Nendel on 24/7 klienditeenindus, et kui teil on mingisugust muresid, ma ei tea, väravad ei avane või olete parkimise unustanud käima kesklinnas, ma ei tea, liiga kauaks, et siis saate alati nendega ühendust võtta, nad vastavad teile. Tulevad vastu nii-öelda. Proovivad muredele lahendusi leida, saavad võib-olla isegi tuvastada, et kas te tegelikult läksite, ma ei tea, mitu tundi varem ära sealt. Vot siuksed lood on ja kes nüüd äppi alla laadib esimest korda, siis saad 5 eurot krediiti nii-öelda parkimise jaoks või pesu jaoks. Ja pesu me kasutame ka ise kogu aeg, et praeguse soolaste ilmadega on hea üle lasta auto. Kiiret lased üle lihtsalt ja ei pea seal suures pesulas käima. Ja lisaks veel on olemas Vampire sooduskood 50, Vampire 50 siis, millega saab siis esimeselt parkimiselt või pesult alla 50% tasuta. Mul juba kasutatud. Ja, mul on ka läinud see. Mul on siis see krediit ära kasutatud, mis meile sinna vahepeal anti. Ja meil katsetamiseks anti natuke seda sulli ja nüüd me juba oleme siin, tuleb ka hammas on vere laetud, nüüd ei saa enam lõpetada. Pangakaardid külge panna ja seda saab isegi Apple Pay'de ja muude selliste tänapäevastemate teenustega maksta, et väga lihtne on. Ettemaksu saad teha. Ja ettemaksu saad teha. Ja osad parklad on need, mis numbrituvastusega veel on, mis tema avavad sulle automaatselt tõkkepuu, su autonumber on sees ja ütleb, kas sa tahad parkima hakata, paned selle jah, on ju, lähed pargid auto ära ja pärast parkimisajast välja sõidad, siis numbrituvastusega tuleb tõkkepuu lahti ja automaatselt lõpeb ta parkimine ära, et sa isegi vajutab midagi. Jah, see on eriti hea, et muidu jääbki mõnikord käima see pikaks ajaks, et mulle meeldib. Ja üle 500 parkla või? Eesti peale kokku vist on üle 500 parkla ja 100 kanti pesuleid äkki. Kui me nüüd õiged numbrid mäletame, meil see numbrimälu kah siuke. Nagu ta on laivis ühe korra või kuskil videos mäesime sassi, nii et peaks nüüd peaks õige olema. Ja proovige ära, see äpp hakkab teil kindlasti meeldima, see on siuke tänapäeva lahendus. Jah, kuule, aga davai, pane auto seisma ja lähme käime koosolekul ära ja võib-olla kunagi kuulete ka sellest koosolekust midagi. Jah, teeme nii. Sees on avane. Näed. Koosolek on läbi ja vaatame, mis sellest saab siis. Kas saab midagi või ei saa? Kas saab asja või ei saa? Mul see kaamera, me peame selle õige kaamera ikka panema endale autosse, sellega on raske. Väikse kaamera, laia objektiivi ostma. Või isegi täitsa GoProga teinekord filmima. Ma mõõdin uue GoPro ostma meile, kus on see õige mikker sees. Õige mikker sees ja millega saaks live-ülekandeid võib-olla teha läbi Wi-Fi, et võib-olla võtame teid kaasa kuhugi võistlusele mannergule või autosse või ma ei tea, kuhu iganes me plaanime minna. Belgiasse või Soome või teisele poole. Saame kõredi sõites laivid ja. Aga noh, need on kauged tulevikuplaanid, ärge nüüd küsige, millal see video tuleb, me ise ka ei tea. No jah. Kuule, aga lähme vaatame nüüd seda vägevat 4-rattalist masinat, millel on külg katki natuke ja tagumik katki. Me ei julge vaatama minna, äkki hakkab liiga meeldima. No, hind ei meeldi, auto võib meeldida, aga tead see hind. No jah, tegelikult küll ja kes seda remondi asja veel teab. No vaatame, Voxil on poole peal, aga lähme vaatame R8. Aga nii kaua, kui ma sinna sõidan, siis ma näitan teile, kuidas saab Passatiga vahetada käiku niimoodi, et ei pea sidurit vajutama. Ja kusjuures fun factina võin öelda, et sellel Passatil on samasugune käigukast nagu S4-l ja vaata, et grammi jagu isegi parem ülekande poolest ja see peaks olema, diisel peaks olema teine või esimene käik selle laia hambaga. Esimene on laia hambaga ja 6. käik on pikem. Jah, niimoodi, et ma peaks Passati alt selle kasti ära võtma ja panema tegelikult S-i alla, omavahel kastid ära vahetama, siis ma saaks S-iga sõita mingit haiget tippkiirust ja kõik asju. Ja ökomalt ka. Ökomalt ka, jah. Pöörele panale. Kui oli vaja käiku vahetada, siis kiirendasin
lükkasin käigu välja, annad vahegaasi ja siis läheb kolmas. Ei läinud, autod pidurdavad ees. Jalgi metsas vaata, vahegaasi uuesti. Kas ma saan teise käigu sisse? Läks, nägid? Niimoodi ma sain ka mööda. See oli ilus. Ja kui seisma jäid, siis pead starteriga käivitama uuesti. Ja starteriga esimese käiguga käima näen uuesti, paneme kolmanda. Sest koha pealt esimest ikka sisse ei pane. Ai, siin on sünklad kulunud. Essil läks paremini. Essil läksid palju paremini. Oota, teeme ühe käigu vaata siit, vaata, võtab välja, vahegaasi. Oh, vaata, see läks ilusti. Õige pöörde peale. Õige pöörde peale pead ära saama. Vaata, kas nüüd mängib välja või ma pean sidurit vajutama või? Ei pea. Pean ikka. Pead, jah. Üks auto oli peidus Ma ei näinud seda. Endasin, käik välja. Näe, nüüd läks teine. Sidurit vajuta. Kolmas. Kolmandaga mingi siuke. Kolmanda sünkron läbine. Nii, 4. Ai. Aga kas mekaanik soovitab nii teha või? Ei, ärge teie kodus seda järgi tehke. Ma lihtsalt lõub praegu Passati käigu hästi rõvedalt, et vanad Audi mehed teavad, et selle käigukasti nimetus on siis 01E tüüp nii-öelda. See on päris hea kast, kannatab päris palju hobujõudu ka ja see tehakse isegi talkboxideks neid otse. Võetakse sünkrod välja, siis peavad julmalt panema laks. Aga see Audi, mida me vaatame läheme, sellele on hoopis see juba TSG kast, mis vahetab nii kiiresti käike, et inimkäsi seda teha ei suuda. Aga põhimõtteliselt, kui te olete kunagi hädas kuskil, et sidur ei tööta, siis... Jah, siis võite riskida ja proovida. Väga suure hädaga võimalik veel koju sõita, ei pea kohe puksiiri. No paneme 5. ka või? Nii. Läks. Ja nüüd ilusti kruisime Audi juurde. Ja punane. Ilus auto vedeleb siin, mis on väikse avarii läbi elanud või? Et kusjuures ma nägin Delfis seda uudist, kui see avarii oli juhtunud, siis ma ootasin, millal ta müüki tuleb. Ja näed, siin ta on. Et sellega oli siuke õnnetu juhus, et ma ei tea, kumb nüüd punase tulega risti peale sõitis, aga 2 Audit said kokku ja 2 väga kallist Audit. Üks oli Audi Q7 Maastur, mis oli päris uus, ja siis on 2020 aasta Audi R8, mis on ka nagu väga uus. Ja see pauk oli nii kõva, et see Q7 sõitis külje pealt siit sisse ja see tegi siis mingi spinni ja see veel omakorda lendas tagurpidi otsa seisvale autole vist või kuidagi. Ma ei tea täpselt. Aga mingisugune telefoni videoklipp on, ma panen selle siia ka. Ja kõige halvem lugu pidi olemagi see tuub, näed. Ja siit on näha, et siit ongi päris korralikud karbonmõrad sees. Kui see, esimene osa... Kus kaugel ta läheb siis? See esimene on nagu plastika. Või see, kui ta sükast juba halba heli teeb, siis ta ongi läbi omadega. Uite, uks on lukus. See koht ma läks muidugi kinni, me jõudsime viimase minutil praegu, omanik tahtis ära sõita. Aga saame ühe klipi ära teha. Saame oma silmaga üle vaadata. See on see carbon monocop chassis, mille küljes kõik auto asjad on. See on nagu vormel, vaata, inimesed on siin sees ja see ongi see turvaline. Ümber kest, see on nagu autokere nii-öelda, turvapuur jutumärkides või mingi siuke asi. Ja selle vahetuseks on põhimõtteliselt terve see auto kõik osad oma ümber laduda. See on nagu autoraab. Kerevahetus põhimõtteliselt, jah. Ja inimesed võtsid meiega ühendust ja teadsid selle auto lugu veel rohkem rääkida. Ja omanik sai sellega ainult sõita loetud päevad nüüd. Ma ei tea, kas Q7 omanik või selle omanik. Keegi sai igal juhul mõned loetud päevad ainult sõita sellega. Aga see on see 5-2 mingi... Jaa, see on 5-2 ja see on selles mõttes, et see on nagu väga kiire auto tegelikult stokina juba, ringrajal. 400 kilomeetrit. Jah, et see on väga äge. Ja ega tal muud viga põhimõtteliselt ei ole, aga muidu tutikas auto 9 tonni läbi sõitnud. Nii et eks me hoiame tal silma peal, aga selle auto hind tänaseks päevaks on juba 50 000, 500 pakutud ja see on piirhinnaga oksjon. Martin luges välja, mina lugesin piirhinnata, Martin luges piirhinnaga, mis on õige ja see tähendab seda, et kindlustus on pannud siia mingisuguse hinnalimiidi ja vaadatakse, kuidas oksjon lõpeb ja siis kindlustus otsustab, kas ta laseb selle lahti või ei lase selle hinnaga, kui see jääb alla piirhinna. Kindlustus otsustab, aga kui see hind saavutatakse, mis iganes see võib olla 70-80 000, siis auto läheb ära. Aga see tähendab siis, et kui ei lähe, siis nad hoiavad seda kui ei lähe, siis nad proovivad seda uuesti müüa võib-olla või ma ei tea, mida sellega teha. No see pool on ilus ju. See pool on väga ilus. Päägid on ka lahti, 2 tükki kaardinad ja ukse oma. Ukse vist, auto pidi töötama ja käima minema. Lumine? No ma ei tea, ma ütlen,
driftiauto jäi müümata, keegi ära ei ostnud. Ma ei tea, mul R8 jaoks täna vist raha ei ole siukse. Me ei saa vist seda uut generatsiooni kohe osta, et me peame ikkagi leppima alguses selle esimese generatsiooni kotletiga, sest mul on siuke tunne. Sellega teeme lollisid ära ja siis hakkame sõitma uuega. Ja kuna ta veel siia ka pihta saanud, et mul hoiatati, et see käigukast võib olla ka nagu rikkega saanud, et ta on sinna rattasse paugu saanud, et veovull võib olla kasti sisse ka mingid mõrad ja asjad lükanud. Ma muidugi ei tea, kujuta ette, kas keegi tõesti reaalselt taastab selle tuubi ära või laseb seda remontida. Ilmselt see on võimalik, aga ma räägin, et kui seda korrektselt ja päris ilusti teha, siis ma selle taastumine läheb ikka päris ulme kalliks maksma. Noh, unistused libisevad käest või? Et kätte on jõudnud see R8 oksjonipäev, mida me siis vaatamas käisime, et selle hind praeguseks hetkeks, kui lõpuni on jäänud 5 minutit, nii-öelda esialgse lõpuni, siis see lõpp hakkab 2 minuti kaupa minema, on 75 600. No Martin, mis sa teed? Ostaks siukse raha eest siukse auto või? Mul ei olegi siukest raha. Ja, Kas ma võtan selle raha? Jah, sul on korter osta üldse. Siukse raha eest saad ühetoalise korteri võib-olla Tallinnasse kuhugi juba. Ja mis me veel siis uurisime selle auto kohta nii-öelda natuke veel, et Car Verticalis on ka selle auto ajalugu üleval, et kui keegi lööb selle auto numbri või vinkoodi sisse, see tuleb Car Verticalis ka kõik välja, et siin on ka ilusti need samad avariiliste autode pildid näha, et Car Verticalist on kasu ka ja isegi kui sa selle auto korda teed, siis ma kujutan ette, et seda on päris keeruline müüa, kui sul on siuksed pildid, et ta on katkine. Üks asi on ju, ja siis me vaatasime neid tükkide hindasid ka, mida on tegelikult keeruline leida. Neid ei ole nagu niisama lihtne leida ja siis põhimõtteliselt need karbontükid, mis siin külje peal on, siin on see karbonkatte ja need asjad, need on veel eriti hea hinnaga. Ja siis meile tuli veel siseinfot sealt Revalist, ma ei tea, mingite inimeste kaudu kirjutasid meile Instagrami, et see ratas on siin pihta saanud. Ja see on löönud ka käigukasti natuke paigast ära, et seal käigukasti käpad vist pidid katki olema ja küsimärgiga on, kas see käigukast korras on. Ja kui ta siia taha on paugu saanud, siis ta võib olla ära löönud ka selle nii-öelda terve selle mootori raami ja toe, mis kinnitub selle kokpiti külge poltidega ja see on karbonist ja võib-olla ta on need kinnitused ära väänanud või murtunud, et seda tuubi oleks nagu nii vaja kokpiti ja selle hind pidi 62 tonni maksma vist. Nii et suht siuke näeb välja nagu siuke süütu, et ei olegi väga hull, aga tegelikult siin all võib olla väga palju asju katki, mis on väga kallid. Nii et ma ei tea. Ja kui me vaatame veel Saksast esimest seda mudelit, mis peaks kattuma, see performance mudel ja esimene, mis analoogne on, maksab siis 140 tonni. Siuke kasutatud, mille läbisõit on 32 tonni, noh see on 9000 sõitnud. Ja siis kui me võtame Audi kodulehe pealt hinnakirja, siis tutikana maksab see 192 tonni üldse. Nii et jumal odav pill on ju, ostaks küll ju. Nii et see ei ole meile, kuigi meil tekkisid mingisugused inimesed pakkusid, et nad oleks isegi investorid kuidagi moodi, et aitaks selle auto ära osta või midagi, et me teeks korda selle, aga ma ei tea, peale seda kõike seda infot, mis me saime, siis ma ei tea, ma isegi julge seda osta ja selle hind on nii jube, et oleks ta 60 tonni, siis ma saaks aru veel. Aga siukse hinnaga ei julge seda osta. Selline seik on siis, aga ootame selle oksjoni ka lõpuni, vaatame, paneme kaamera uuesti käima, vaatame, mis selle lõpphind jääb. Siis mina ennustasin sinna 80 000 juurde. Martin, palju sa ennustad? Ma ei oska enam midagi öelda. See on ulme. Ulme. Võt, aga nii kaua kui see hind kerib, siis tegelikult on veel e-kaubanduse e-poe valimine on ka 2022 parim e-pood või ma ei tea, mis see Delfi korraldab. Ja MT-Shop on, hoiab hetkel teist kohta, et kui te arvate, et MT-Shop on hea e-pood, siis minge pange siia süda ja saate südame panna siia jah, aitäh hääletamast. Niimoodi, et see aitab ka meie arengule siin kaasa võib-olla driftimaastikul teisipidi jälle. Kui MT-Shopil läheb hästi, läheb meil ka hästi. Auto-oksjon on läbi saanud nüüd, nagu näha, siis India jäi täpselt ilusalt ümmarguselt 80 000 eurot. Ei tea, kes selle raha selle eest välja käis nüüd, kas mõni eestlane või välismaalele, et eks see ole näha. Kas see auto tehakse korda, me näeme seda kunagi müügis või läheb ta varuosadeks, kes seda teab. Et isegi varuosades müües, siin on päris palju tükke tegelikult, mille eest saab päris palju raha küsida ja see läbisõit on auto nii väike, et need tükid oleks nagu uued ka. Et võib-olla ei näegi teda sõitma. Ega siit lähmegi edasi, et õhtul toimub live ka, kes täna nüüd hommikul seda videot näevad, saavad õhtul live vaadata, kes tagantjärgi vaatavad, saavad teada, et live toimus, seda live saab ka tagantjärgi vaadata. Ja tegime Instagramis küsitluse, kes meid Instagramis jälgi, minge jälgige, saate ka järgmine küsitlusest osa. Et see aasta on plaanis live'i võtta siis külalisi
ja esimese nii-öelda küsitlusvooru üheks nõutumaks inimeseks oli Oliver Randalu. Niimoodi, et Oliver tuleb meile pühapäeval laivi ja temaga kaasa tuleb Kaspar Kaabel, kes on siis, ma ei tea, kas tiimi manager, parem käsi või spotter või, aga eks me saame seda teada, eks nad ise räägivad siis. Piiname neid mingite küsitlustega ja vaatame, mis välja kukub. Ja laivis vaatame üle ka, keda veel nõuti küsitlusest, et teeme siukest statistikat. Võt, aga siinkohal muud ei olegi, et siuksed seiklused selles episoodis, pange ikka like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba õhtul laivis siis. Ma lähen edasi autooksjonid vaatama. Äkki leiab midagi põnevat.